Good morning, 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 good morning. Tas-tasan daw tabi kinit yun. Itas-tas mo daw. Yan. The best, ha? Okay na yan. Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano sa Edman na Partikan Mundo. Welcome po sa programang Morning Hirit. Sabado ngunyan. Abado. January 4, 2025. Kami po nagapaabot girarin in pangmusta sa nambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB. Sabay niya to sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Kasabay niya to sa Technical Department Ronald Junapolis. Sa Luwas Mega Force Patrol. Sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, Alarmayo Joshua Bino, Jomar Bien. Sin po mga tugang si Seipa. Karen Ala. Sa Kwantabi, sa Manibela, Boy Mata. Si Boy, pirmi talagang atabo ni Jun, ano? Pero, sige daw. Gala pwede na. Ba't si Boy sa atab di Boy, dapat arong kang pirmi ang kuhan, arong kang pirmi ang tirada kang kodyon, arong kang pirmi ang tirada kang reporter eh. Sige sana Boy, fight sana Boy. Baka pag maagihan ka dyan, na istorya di. Pwede na yan, pwede na yan. Good morning po sa mga tagal Legazpi City, Barangay 1 hanggang Barangay 70, Marinaga po sa ito ka boss. Yan po sa Daraga Albay. Good morning po sa Daraga. Good morning Tabi. Belated happy birthday. Pakigreet nga Tabi kay Marceliana May Leron na happy birthday from Leron and Marceliana family. Kasuhapon ini, ha? Kasuhapon ini, ha? Si Manay Salome birthday, ha? Birthday kasuhapon ni Manay Salome. Salome, Marceliana May Leron, happy birthday. So mama ni ano yan, ha. Kaya pala nag-live yun si Shara. Ta birthday ni mama niya, nag-blow out pa lang. Grabe so handa. Nagwa pa lang kay caterer eh. Good morning po sa mga taga Mindanao, Sambuanga daw na ay pangyayari at Buno. Mga taga Sambuanga, Buda, good morning kay Jonas Rosal. Good morning Tabi, sa mga taga Busay, Daraga Albay, Maratana so mga taga Busay, Maratana Tabi ang mga taga Busay, Daraga Albay. Yan, alright, sige. Aramon ta daw mga tugang ang Buena Manong Report. Buena Manong Report, hali po dyan sa Luwas, Kaibaan, Mega Force Patrol. At ito at tabing Chief Reporter Jimmy Nasalita. Ramon tanaw ang mga latest na pangyari dyan po mga tugang sa sayang AOR. Ngunyan pong nga aldaw na ini. Nagwawagayway Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Yes, BP, marinaga sa mga parantabay sa primerong bungkaras kan sa tuya mga istorya gabos na BSP Council Scout Executive sa Bicol nagkaigwanin meeting ka so hapon sa siyudad ni Naga matapos na ipaapod ang mga inikan Regional Director sa persona ni Enrique Bisinyo. BSP o digdi sa BSP Albay, basado kay Albay Council Executive RG Alperez, saro siya sa nagatinder, saro sa agenda sa pagururo ninda, iyoan mapadapit sa isa sa gibong BSP Regional Jamboree. Yes. Kung after pandemic, ini ang dakulang aktibidad kan BSP sa pagsabing gustong maibalik na sa normal ang mga aktibidad kan Boy Scout dahil antakan kung matatandaan kan pandemya wara ki kung ano man ang mga aktibidad
and Boy Scout of the Philippines tabi bibi Oo. nga ni kay itong itong COVID-19. Yes. Ngunya na Enero ang plano iyo ani sa Gibuan Regional Jamboree, ang Jamboree site diyan sa Barangay Basag, Yes. Surigao City. Mhm. Ang original na plano Enero 22 sundo Enero 26 sa Yes. schedule. Mhm. Alagad posible mabago dahil ini dahilan sa surugo ko na ang Iyo. mga schedule kan mga aki. Hararan niyo na. At pag-iwasan digdi dahil magkakurumplikar Oo. ang mga schedule sa pagsabing undeped haros may mga pinaghahandaan man na mga aktibidades. Yes. Oo. Kan caster meet asin na naggaraning palarong pandalawigan Yan. na mangyari sa maabot na Febrero. Kaya magkakaiguanin mga serinin mga meeting sa pagsabing dapat turog mainit dadigdi sa Albay, iguanin mga aktibidad siring man so sa ibang mga probinsya Oo. sa Region 5 dapat magkaturog man ni schedule. Yes, yes. Oo. Dapat pag-urulayan ni schedule sa pagsabing ang mga Boy Scout, mga estudyante nasa lindong inikan DepEd. Yes, oo. Pagka kung dahil magkaturog man ni schedule, Tama. sin ka DepEd, baka mamaran siwal Oo. ang mga schedule. Mhm. Pasado kay Mr. Alperes by January January 10 mapaapod nin meeting ang Regional Scout Committee chairman na pinapamayuhan ni Governor Noel Rosal at the same time siya ang BSP Mayon Council Chairman digdi sa Albay. Oo. Kung sa'yo ng final na plano pag-uurulayan kan mga opisyalis kan BSP as independent Oo. sa January 10 diyan sa RELC sa Legazpi. Hindi kung sa'yo ng RELC Regional Digil sa Center. kuan rawis yan. Oo. Kataning kan DepEd. Iyo, Sa may babantayan hampangan niya. kan DPWH. January 10 diyan Hororon Oo. ang BSP official then DepEd. Oo. Sa angon yan, haros ang DepEd, double time na sa mga schedule ng mga activity sa pagsabing Enero, yun na nga ni Jamboree, katapusan kan Enero, schedule na naman kan cluster meet, Yan. sunod-sunod na initabi bibi, Mhm. by February, palarong panlalawigan na naman. Then na masunod na paghahandaan, palarong Bicol, nan hosda Syudad kan Legazpi. Iyo. Oo. Sisiguroho na by March closing kan mga classes for medyo sa luway-luway ng isusulit sa tamang mga schedule and opening Kan at klase. closing kan klase urog pang nagrarani ang eleksyon kay puhanan mga teachers na ma-service sa eleksyon natural ang mga ini sa seminar o orientation Aha. sa lindong Comelec mantang ang DepEd luway-luway na ma-shift tabi BP gikan duman sa Dati. dati ibabalik sa dati nangyari Hali sa dati, ibabalik sa dati. ibabalik sa dati nangyari kaya bagay ni naman Iyo. sa mga schedule ilan ka pandemya ilan ka tong pandemyang COVID nagkatanggado sa mga schedule kan closing and opening kan classes pero ngunyan baka makasulit na tabi bibi Aha. atap ngunyan ang closing o kaya mga graduation exercises baka may by March sunod na closing o kaya graduation exercises then iyon na yan election then balik na sa dati Aha. by June iyon na ang formal na opening kan classes. Yeah. Pero mahalat man giraray da tanakawaron niya to sa tagapagtaram si Sir Proy Tena Oo. na magahalat sindak tango niyan dahil pa man lilift itong nakabandera na mga schedule pang pigsusunod ba so sa COVID Yeah. schedule pero ngunyan baka magpaluwas 2025 baka magpaluwas na official na lifting asin pagbalik na sa normal sa dati kan DepEd national manungod sa opening and closing schedule kan
classes tabi sa Tuya Senterong Nasyon tabi. BP. Oho. Okay. So yan ang mga abayangan niya to ng mga aktibidad, kulang aktibidad sa Lindong kan BSP as independent ngunya na taon 2025. Yan tabi BP sa tuya mga dagdag na impormasyon Jimmy na salita DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Mga aktibidad dyan kan Boy Scouts of the Philippines. Sabi ni Sir Nonito Gaviria, early riser. Good morning, bossing. Salamat, amigo. Mabuhay. Good morning kay Kuya Tony Reyes. Nasaro man ang miyembro kan BSP, Boy Scouts of the Philippines. Maray na aga, Sir Tony. Sabi ni Noel ay wow, good morning. Very good. Good talaga ang Sabado. Natulog pag Sabado, tamarayo ng mata ko, adi. Sabi ni Kuya Ray Romero, Pading Ray, pag-abot sa katapusan kan kasaysayan, day pangani kita nakakapuon, day ta iyan ikakapaliwanag. Sirak 18:7. A blessed Saturday everyone. Good morning and happy listening sa mga Goryo ladies, kina Nelly Estanislao, Mars Ahero, Ate Alma Llorando Baldon, Marivic Arteta Liaguno, Merl Azucena, and Neddy Mendeville. Mga paradangog mo pa din sa programa mo. Sino nag-service sa Church kan San Gregorio Magno. Salamat pa rin. Yes, Good morning, Tabi. May namidbidan nga na ako dyan eh. So mga mga nagdadrangog sa kuya talaga ito. So gadan si brother-in-law, nakulak kung nagkamiridbidan niya ng mga church servers sa parokya kan San ni San Gregorio Magno. Diyan po sa Albay District. Kaya antukawan kan obispo sa satuyang diocese. Yeah. Alright, tuloy-tuloy tayo. Mga tugang sa mga istorya, nasa linya po ang mga bareta. Hali po dyan sa luwas, kasabay si Pading Alar Mario. Ramon tanawan mga baretang mainit sa morning hearing. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Report tayo. Ay, nata nagdudubli ini. Bakit kaya nagdudubli to? Yan, alright. Pading Al, good morning. Come in. Morning, pade. Kulang sa enforcement ang mga autoridad, lalo ang PDEA sa mga illegal na droga na nag-eksister ngunyan, lalo sa mga hararayong barangay. Iyan ang nanonotaran dahil daiman nagkukulang ang mga barangay sa pagtao sa indanin feedback dahil sa aktibo man na paghiro ngunyan kan badak ining barangay anti-drugs and abuse council na padagos man ang aktibong pagmomonitor sa mga barangay base sa kasuguan kan DILG. Aros bulan-bulan nagakaigwanin feedback sa mga autoridad manungod sa eksistensya kan illegal na droga. Ang katotohanan talagang sa mga rayong barangay, dakol pa ang mga nagagamit at nag-supply ng droga. Alagad pag-abot sa enforcement, medyo nagkukulang ang mga autoridad dahil dahil man kaya kan barangay na ang mga ini aktual na magkadarakop yaon ang informasyon alagad kulang manin nag-follow up na mga autoridad sa mga hararayong barangay. Kaya ngunyan bigahagad ka mga barangay lalo sa paagikan badak na pakusugod man ang kampanya lalo kan mga PDEA asin PNP tanganing makortar ining eksistensya kan illegal na droga lalong-lalo na sa mga hararayong barangay. Yan ba niya bukas kan informasyon ligdi sa luwas Alarmario DCGB. Thank you, Pading Al, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga istorya, mga tugang na mga pangyari sa tuyang kapalibutan. Mientras tanto, oras natin, 5:28 na mga tugang sa DCGB. I-text na tabi ang mga birthday greetings ta, ngunyan tabing pagkaaga. Good morning sa mga
Paano makabalik school calendar, mag-brown out, suspended, umuran, suspended. Salamat po. Okay. Good morning, Kuya Henry. Ano tayo dito sa Legazpi? Dahil na pigtutupo, pigpupunduhan mga... okay. Bay sana. Bay sana. Yung man ang ganyan ng buhay. Bay sana. Paano okay na to? Maray na aga po from Rika and Ria. Maatab ka man po ngunyan. Nagbagong buhay na po kamo. Latoson ko ini na. Pagkalay dyan, Miss Ria. Mana kudutunta ka dyan na. Ano may katara mo na? Nagbagong buhay. Nagarungin na atab ka. Nakamali sa Syria. Buda Rika and Ria. Good morning, Tabi, mga beautiful girls. Good morning, mga beautiful girls. Good morning kay Coach Angel Torregosa from Team Bumak Karatido, Legazpi City. Yan, standby muna, Karen, Dahil ka magiro dyan, Karen Joy. Ala, tara mong tamulan mga headlines. 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya po mga tugang ang headlines. Mga bareta sa Lado Nacional. Kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Kumusta dyan? Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, National Security Council, pinalasan ni Presidente Bongbong Marcos, inali na bilang miyembro ang Vice Presidente. Nom. Executive Secretary Bersamin, dinipinsa ng pagtanggal sa Vice Presidente sa National Security Council. Matang sobra 4 milyon na senior citizens sa centenarians nakaresibin ng pensyon alis sa DSWD. Kaaditan sa pigsasabing bagong virus sa China, hinalikan Department of Health. Masalangkaw na kontribusyon sa SSS, epektibo na ngunya na Enero. Gobyerno nagpaliwanag kung nga taday imbitado si Presidente Bongbong Marcos sa inaugurasyon ni US President-elect Donald Trump. Yapo George, hinali na ang itim sa Poong Nazareno. Pudo na sa ng Poong Nazareno. Jesus of Nazarene. Yan. Black Nazarene. Yan. Understand tong pagsumitin ng impeachment complaint kontra kay VP Sara Duterte, loikal na resulta ng kinibong investigasyon may kinaraman sa pondo manungod sa sekretong pondo. Itutubudan at Chinese underwater drone na nakuha sa Masbate may implikasyon sa seguridad ka nasyon sigon sa tagapagtaram kan National Security Council. Kadiwa store sa nasyon may taas pa sa 700 pag-abot kan Marso. Mantang dating Senate President Franklin Drilon inapod na biggest pork barrel ang 2025 national budget. Anom na individual tinakma kan NBI dahil sa pagkobakal nin government position. Yan. Yan, VP ang mga headlines ngayon na pagkagat. So dyan kang BWS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Barisa Calio. Dyan sa Oros at Legazpi City, basta radyo IPOS nyo yan, 24/7 konektado ko mo ang kidaing load. From Newspace, yun po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Yan po ang mga headlines natin. Wala na talaga. Hinali na si BP Sara sa National Security Council ta. Ika nga garing nga kung ka problema ka sa security. Standby Karen, sandali lang. Miss Karen Ala. Si Karen habang naghahaloy ang color naguglow ano John? Good morning, Melvin. Yes po, sir. Yes, sir. Aramon taruan mga latest ngunyan sa weather forecast. Hali dyan sa Indo. Go ahead, Tabi. On the air ka na. Diyos marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na nagdadangog, asin nagsusubaybay kang DCGB. So nyo napet sa Enero 4, 2025, saldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o salubungan kang paros kang amihan na nakaka-apekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon.
mantang share line no sa lubungan kang paros kang amihan sa kanang Starlist naman ang nakaapekto sa sentro kang Luzon na sinsa natatantang parte kang norte kang Luzon. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganuron sa kod mapanganuron na kalingitan na may mga pulo-pulo mga paboran o pagkikilat o dagoltol. Ang paros ay maluya sa kod moderato na halis sa sirangan sa kod norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pagbukol. Temperatura pigil umampoon 25 sa kod 31 grado sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 5:55 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:22 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:34 ng pagkaga. Miss Melvin Almahela reporting live. Holiday Day sa DOST, Pag-asa, Ligas. Hello, amigo, Melvin. Yes po, sir. Pwede tabi magbalaybay sa aga sa luwas? Opo, sir. Ano lang naman kaya ang expect nito sa guys. Kagaya ng weather po ngayon. Pero okay. asahan pa rin po yung mga isolated rain shower or thunderstorm. Pig siguro. Thunderstorm. Pig siguro ko lang mata sa aga, may schedule ako eh. Yes po, Sir Henry. Okay po. Medyo pwede pala magbalaybay sa luwas, ano? Medyo pwede. Opo, sir. Medyo okay naman po yung panahon nito sa aga. Pero asahan pa rin yung mga isolated rain shower or Yan. thunderstorm. Okay, salamat amigo. Happy New Year, Giraray. Welcome po, Sir Henry, and same to you, Happy New Year, and God bless po. Opo, thank you. Yan po mga tugang ang kamugtakan kam panahon. Ako talaga yun. Dapat ako ko tama. Pag nahiling ko ang mga head kang Pag-asa, isasabay ko sa hindi, i-request ko na isabay sa kwan, isabay yun sa ano yan, isabay yun sa forecastan. Ngunyan ngayang aldaw, sa mga maralaba, pwede ka mo magbalaybay sa luwas, alaga dapat bantayan ang mga linabahan, tanag kaigwaman in balit-dit na pagbagsak ang uran. Alaga nila lauman, na maluwas ang init, kung kaya pwede po kitang magbalaybay sa luwas. Bantayan lang, tabaka umurang kibigla, madudumog iyan. Ang pagbalaybay ngunyan, na aldaw, piglauman po na mga 3 oras na pagkatapos kan maurana, asin pinaglauman na ang mga linabahan, ibugtak tabi sa loob kang harong, tangan nila magbata. Kung iya day nabugtakan iyang ki pampahamot, mas maray tabi iyan na ibugtak nin buralag-bulag, tangan ng ambado day mamarong. Awin daw. Ano Noel? Tama daw Noel. Pwede daw. Pwede daw amigo. Noel Manalo na isabay ito sa forecast ang o yan nga na ibaga na ano yan, gale warning, sailing, di ba? Pagsakay sa dagat, baka pwedeng isabay ito sa forecast ang pagbalaybay sa luwas. Garing alanganin nga request mo nga boy. Garing alanganin. Alright. Ramontan report kasabay po si Karen Ala. Si Karen talaga yun, abang nag-alin, medyo glowing man siya, no? Nagkukuan man na, gari. Kaya nga napigpili ko yung music para sa iya, eh. Karen, Karen. Yes, VP, maray na aga sa mga Wala na. Para na mo naputol. Karen. Roger, hello. Sa dagdag na bareta, upunan mo na sa mga minor operation at Southport, arog kan Saka ay nabi. Wala na. Tapos, text na po ang mga birthday greetings, mapasadahan ta na yan.
Pasadahan tatabi, mga tugang niya na pagkagadig po sa satuya na programa. Sandali lang at iti-check natin ang satuyang mga birthday greetings in the morning. Pwede ka maglaba asin magbalaybay sa luwas, pero pagbantayan mo, baka biglang mag-uran. Oh. Yung baga, ito man. Kaya dapat sa forecast, pwede nga niya na maglaba asin magbalay. Ang kamugtakan kang panahon magiging mainit. Ang pag-asa man, nagpapatanid na, pwede ka mong magbalaybay ngunyan sa luwas kung kamo naglaba. Alagad kay panabantayan, baka biglang umuran. Bigasahan ang pagburubag sa kanguran, kaya ang sendong binalaybay bantayan. Siring man, iwasan ang pagkaparachismis asin pagkaparahiling nin TV, tanganing mabantayan ang mga binalaybay sa luwas. Ang pagluto man, kay puha nabantayan kimaray, para dahil mapabayaan ang mga binalaybay sa luwas. Ang mga linabahan na mga bado nindo, ibugtak dyan sa mga lugar na okay lang na nahiling kantawo. Alagad, sigon nagkapatanid man ang pag-asa na ang sendong mga underwear, buda ang sendong mga iba pang sulugo na pangirarom, dahil pagbalaybay tabi dyan sa gilid kan tinampo, tayo yan maalpugan, buda makasupog kung mahiling kan iba, na kung iyan mga tagip-tipon. Good morning, amigong Jonas Rosal. Nakabalaybay na pala si Jonah. O, bantay mo ah. Bantayan mo yan. Kung nakabalaybay ka na, ha? Siring man tabi sa mga paralaba, pagkakuro-kuson kimaray ang paglaba. Diyan kayan may mga ati-ati pa yan, dakulang problema. Ang mga kilikili, kan mga bado, buda ang mga iba pa, dapat iyan sa bunong kimaray, tapaminsan mga maitom. Ta, nagakaigwasyanin, lubad sa pagbugtakan mga deodorant na pigagamit nindo. Pagkakuro kusong kimaray ang mga bado, taba ka ng gansod yan, pagkaulakit ka mo sa ibang bado. Good morning kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Isplana, Rachel Capili Asejo, Coraria Lubit, Vilma Marquez. Oh. Amigong Monte, maray na agad tabi sa imo. Kumusta ka? Ha? O yun ha? Dahil na si Karen dyan nakabalik. Para na no? Wala na. Dahil na ata. Nawara lugod si Karen. Nawara lugod. Good morning kay amigong Dodds Pade. Maray na agad tabi pading Dodds. Yan. Okay? O sige daw. Ding text mo niya na greetings ano, sa satuya na ano yan ha. Ding text mo niya na ano yan. Ding text mo niya na greetings tabi ha. Sa birthday sa satuya na cellphone. Anyway, happy birthday tabi sa gabos na mga birthday celebrants natin. Good morning kay Manay Elisa Fajardo kam sa good morning daw sa mga morning heriters diyan sa Mapagdalita. Purok 6 Tabon-Tabon, Mapagdalita family. Good morning kay Nori Nebreha. At saka kay Alma Benitez. Good morning po, listening from Tagasagrada Rapu-Rapu Albay. John Barbonyo, Marinaga Tabasin sa Gabos, taga nanyugan sa imong programa. God bless. Morning, Eleanor Balbin at sa bilog na kapamilya sa Bueno family, Balbin family, Baloloy family at saka sa Bercasio family. Yan. Ibrada family sa Barangay Rapu-Rapu. Good morning, tabi kay Homer Lola Marlin Lunas. Good morning, happy birthday sa agom kong si Nuli Lunas. Oy, happy birthday ha. Uni pala may birthday si Nuli Lunas. Happy birthday. At saka kay Anita Armstrong Chanits dyan sa Melbourne. Good morning, tabi sa imo. At saka sabi ni Ben G. Hel, ayan pala si Ben Stigdig. Good morning, Joms Blanco. Happy New Year and happy Trickings po from Legazpi. No rin Trickings yun sa aga? Sa aga? Tama ba? Sabado mo niya? Sa agang... Ako yan talaga. So good mo. Ay, ngunyan kayo tayo yung text ni Joms Blanco. Alright, ha? Alright, okay na? Okay na ba tayo? Nawala si... Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. You're growing older now. You're growing older now.
Sige. Oy, so mga kwan natin ha. Okay na? Okay na? Okay na? Wala na? Wala na? Okay na? Wala na? Ubos na sa mga greetings natin in the morning. Time may fade. Good morning kay Pading Ray. Nailing ko sa profile picture ni Pading Ray. Matindi ang forma ni Pading Ray. You're growing older. Matindi ang forma ni Pading Ray Romero. Ilang ko daw kung may pinadaras ako si Pading Ray na rawit-dawit na dahil ko nabasa. Ray Romero. Yan, ha? Ayun to. Ay, gariyo na ini. Alakot ang banig. Ayun na. Okay na ni Pading. Happy, happy birthday. Lukot ang banig. Alright, o sige. Mga tugang 15 bago magabot ang alas 6. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman sa Morning Hearing. Aram daw nindo na sa kadakulan kan mga bayong sa kinaban, ang bayong ng apod albatros, iyo databi ang halaba ang buhay kumpara sa iba. Ang albatros, mga tugang, iyo databi ang may pig-apod na greatest wingspan kumpara po sa ibang bayong. May pinakahalaba po na pakpak. Pinagtutubudan na ini po mga tugang kaya mabuhay nin hanggang 80 anyos talaga. Albatros by datab is believed to live more than 80 years. 80 anyos Dog pantawad Ang Royal Albatros, iyo po ang may lifespan na more than 60 years. In captivity, kung ini databing bayong na ini, mga tugang nakakulong, ini databi, mga tugang, kaya mamuhay nin hanggang 75 years old. Salbatan ang bayong ini, no? Minagurangon pa rin ang bayong na ini, Albatros. Talaga, Mientras tanto, ang pinakamatali mandang bayong, iyo mga tugang ang bayong nahali sa pig-apod na crow family. About 10,000 species po ang bayong na yan. Sa bilog na kinaban, ang crow family, iyo datab ang nabayong, iyo databi ang pinakamatali. Ano nga ang crow family na parte kang bayong? Sa tuya, anong bayong iyan? Nakapiriko. Garapiriko ka. Saro sa pamilya. Sabi digdi, ang crow databi mga tugang, mga parientes kay ni ang ravens, jackdaws, mga ayde ko Arab ang mga bayong na ini. Pwede dang turuan sila na magtaram. Ay pwede yun. Kaya daw, iyo mananggan. Piriko gayon. They can be taught very quickly to speak. Iyon. Ang mga bayong na ini. Kaya palansinda, iyo mananggan mga piriko, parot. Yan. Sinda po databan mga bayong, mga tugang na, mga matali. Sa ibong nalado, ang hummingbirds. Ang hummingbird, iyo databi ang kaya man na magsup-sup ng nektar sa sarong burak nin 30 licks per second. Puro palan ini mga bayong Ang tiny hummingbird databi kaya kainin na maghugpa sa burak na day po siya nagtutog doon. Asin kaya niyang sup-supon ang nektar nin burak sa laog nin sarong segundo nin 13 beses. Ang hummingbird, igwa databi ki halaba na dila.
Nayon sisurok duman sa burak, nayon naging dalan tangani na masupsup niya ini sa mas nalong madaling panahon. Ansa iya pong pagkaon, iyo na taban mga nektar na hali sa iba-ibang mga flowers, lalo na kung ini ang dahilan ta ini gusto daw ka ini mga mahahamis. Yan po ang mga istorya tungkol mga tugang sa bayong. Paningit sa morning hirit. Arog pa lang ka ng mga bayong adi. Mga bayong, ang pinakagurang pala iyan na albatros ano. Pero ang aram ko yun sa albatros, yun sa CR. Paningit sa morning hirit. Diyan sa naan mahiling mo mga tugang sa CR. Dayo man kay puan talaga siyang dakupon o ano. Dayo man talaga dapat siyang dakupunta. Mahiling mo na sa nayan. Kaya pala pero pag sa CR sa halipot ang buhay eh. Sisabit sa na. Sisabit sa na baga sa CR. Na best an albatros ang bayong. Halipoton ang buhay sa CR. Ang crow palan uwak. Sabi ni Professor Rodel Niño Franco, Primo, maray na agatabi sa imo. Good morning, tabi regards sa Arcilia family, Niño Franco family ng Buhi, Camarines War. Tapos kinatso boy sa Tiwi. Yan ha. Tala nga ipan, uwak pala na di. Crow, uwak. Yung ba, duman sa buhit, nakulong kang ka ito na uwak. Pag ito ang bayong John, ang apod uwak. Pag iyan puminuti, ang apod talaod. Napadwa, naling mo yan ha. Talaod ba gani? Naramdaman ka ito sa pelikula mga pelikula ni Eddie Garcia kayo dito. Pagputi ng uwak, pag itim ng tagak. Pagputi ng uwak, pag-itim ng tagak. Yan, di ba? Tapos ang pelikula, sinundan Junior Can, tag-ulan noon, ang bukid ay basa. Good morning, tabi si Rodel o sa mga Arcilia family dyan sa Buhi. Buda tabi ninyo Franco family. Kay Uncle Boy, maray na agad tabi. Kaya baga sir pig-apod na kaya baga nga pig-apod ka na utak-uwak? Kaya ika nga utak-uwak ka ha? Kaya dapat palang kanyan, magpasalamat kita yon. Tang uwak palan, matali. Yung wala dali. Pag tinaramang kang estudyante ka, taramang ka kan maestro mo, oy anak, ika nga yung salbatanang, sisimbagon mo sa kuya, utak-uwak. Magpasalamat palan kita. Tag-uwak palan, saro sa pinakamataling bayong. Saka, kaya magpasalamat kita, dahil kita madagit ki, taramang ka ki, ika nga ini nga yung kandidatong ini, utak-uwak. Are, good morning, tabi si Rodel. Buda kay Primay. Matubod ako kaan na pigbasa mo na albatros na bayong nag-abot ki 75 years old. Tambayong naataman kan okay. Yung mananggad Noel. Pero kumbinsido kami ko na ang pinakamagarong bayong albatros. Yaw sana baga dyan sa CR. Sisabit sana. Paningit sa morning hirit. Joshua Bino, mga tugang may report. Hali po dyan sa lawas oras natin, 5:32. Dinaga, mga tugang digdi po sa tuya na programa sa DCGB. Halat ngo na Joshua, talabaon na so adlib ko ta. Okay na, day pa nagluluwas sa kuyang music na gagamiton sa report mo. Yan.
Nagbuburok-budok na bareta. Baretang mainit. Mga tugang sa morning hirit. Joshua, kamin. Yes, Lipi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Inat sa gabos. Batihon ko rin happy birthday. Si Mama, Miss Elvino. Birthday ko niya ni mama mo? Opo. Talaga Pero ang edad ni mama mo? 40 45? plus. Okay. 46 or 47. Hindi ka malib? Hindi na po. Tapos ko nang ma-blow out ka. Kasi si Sarah nga nanaling ko nag-post birthday pala ni Cha Salome kasapon. Aha. Grabe sa blow out ni Sarah. Nagpa-cater pala. Sabi nga, mga walong catering ito. 7? O, 7. So sarado pala sa tinampupundig din sa may kanto kan Obelisk. Kaya palang matrapikon sa boulevard. Mala, ipagreklamo ba kan mga tao? Ano na ngayon? Grabe man sa bisita. Pag-gobernador. Pag-gobernador. Paguna ako, masayod. Dahil pabambalan. At ang kanya ako tumatawon. Paguna ako, may sayod. Ano man sayod? Hindi. Hindi. Salbatana kang latoson. Taka nagatango. Hindi pala naarang. So, ang sayod, yan ang konsisundang kang primero na mamalagta mo na Ramon, mamalagta. Sarawayong kang salbatana ka. Ang pagsabihin ka na malagta, so parent kang lalaki, maduman sa parent kang babayi. Mamalayi. Ang apur kan sa mo, mamalayi. Yan. Pag naguron-huro na ito, sa bulod, ikay pig-apod na sayod. Materi po naman, may karaon-kaon, mag-ururo na kan mga pinal nagigibuhon sa kasal. So mga magbalae, buda sa mag-ilusyon. May tripon-tipon yan. Pagkatapos ka yan, kasal na ang sunod. Ganyan pala. Ganyan pala. Arogan kaan. Pag ang mga parent nagturo para na, yun na yan. Ano na ngayon, Madi? Nagkasundo ngayon mga akita. Ano ngayon? Kung kaan ko yung gusto nindo? Sabi kan tagbabayi. Ang gusto ko ngayon tabi, Madi, tawad mo ngayon kami kilimang karabaw. Buda ngayon, 5 makinang pantahi. Tapos ngayon, sado ngayong bakang saday. Buda 5 sakong bagas. Okay na ngayon sa muya. Okay na ngayon sa muya. Di ba? Ano kaan? Pag kan mga inangon niyang uso pa iyan. Kabako ngayon pa di, 5 hektaryang bagas, 5 hektarya tabing kuhan. Yan yung manyog din na 5 hektarya. Kami yan makuha kan bunga kanyugan sa loob ngayon kitulong taon. Okay na ngayon. Pakasalta na ngayon mga akita. Ano ngayon ini? Namot ka sa lalaking ini. Yung ngayon tabi pa. Kaya mo na ngayang humalon kipisog ki Santol. Ay, bako on sana ngayon papasog ki Santol. Pati ngayon papisog ka abokado. Kaya kung halunon. Awin na. Sige, go. Anong bareta? Yes, Lipi, anyway, so dagdag niya tong bareta. Si mama mo, so taga malilipot ini? Taga malilipot? Opo. Okay. Huwag na, gusto taga dyan sa kuhan. Diyan sa... Di lang sa may boundary? Hindi pa. Day pa. Okay. Sige, happy birthday po. Masabi si mama mo. Sarawayon yan, urong nga bang ini. Sige, go. Yes, sa dagdag niya tong bareta apwera sa Pili Asinyog. Sa target tutukan kan Department of Trade and Industry o DTI Bicol ngayon na 2025. Iyo ang magkakuanin na dagdag na market ang industriya tabi BP Henry kan abaka. Siguro ini sa promisa ni DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol sa pagsabi na saroan industriya kan abaka partikular na duman sa Catanduanes sa kumbaga maapektaran kan bagong disenyo kan kwarta digdi sa tuya sa nasyon kan Pilipinas.
So lumang kwartang papel tabi BP Henry, iyo bagay ito ang may salak na abaka. Kaya ka na magkaigwanin bagong disenyo ng kwarta, nagibo sa polymer o kumbaga rin ng plastic. Saro sa industriya kan abaka sa madadalaganan kaini. Nawaranin saro sa sindang mga market o kumbaga nawara so kumbaga sigurado nindang parabakal. Kung kaya ngunya na 2025 inian saro sa pag-aadalan tatabangan ka na DTI Bicol kung paanong makakuanin na dagdag panibagong market ining mga para abaka partikular na sa probinsya ka na Catanduanes. Ngunyan kaya ka mga nakaaging taon tabi BP Henry, nag-focus man na DTI Bicol sa pagpromoter ni na nyog, lalong-lalo naman na pili. Kung sa sabi nga ni Regional Director Bindo Nabol, ang produktong pili ka na Bicol, iyo ang nakaabot na sa ibang nasyon, partikular na nagahiwas ang market duman sa Europa, kung saan nagkaigwa na nga nabipiling pagpa-test duman sa the Netherlands. Oh. Kung saan ang mga taga-Europa pala. Pinangat nga ni, nakaabot na sa Amerika. Iyo baga. Pag nagduduman ako, darang ko si mother-in-law o si sister-in-law. Frozen sana. Nagkapato sa plastic o sa papel. Frozen. Ang iba nga, tigtag sa ano yun? Kung magkangalas ko na. Ice box? No, tadi dara sana sa. Darang, nakabutan sa US na pinanga. Pag-abot naman sa immigration sa Amerika, what's this? Sabi ko naman sa Amerikano, that's a pudding. Okay. Can you taste it? No, sabi, you can taste it, sabi ko. Pinanamitan ko sa Amerikano, abo. Wala ko. Taduda siya. Baka ngayon may hilo ini. Wala ko sinabi mo. This is what we call kat nga. No. Sabi ko, this is the product of our ano ito nga ni so ano ito? So duro demonyo baga. It's the product of the day. What is this? Sabi niya. Ngayon ako, this is kat nga. Really? Kat nga? What is kat nga? I don't know sabi ko. Basta sabi ko, we call that kat nga. This is sometimes yummy. Yummy? Sometimes itchy. Inda, okay. Ang pili na kaabot na biti sa Europa, nagpa-taste na ang gusto pa lang kan mga taga-Europe sa pili dito sa Bicol. So plain, dahil mga flavor plain sana. Kaya medyo naghiwas na market na pili sa ibang nasyon. Kunya naman ang tututukan, tatabangan, sektor ka na abaka, na narabasan, nawaranin na market, siguradong parabakal, dahil sa pagkakaiguanin bagong disenyo ng kwarta digdi sa Pilipinas. Good. Sige, okay. Yan, Diping. Ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua. Ikaw sa Amerikano talaga ginapod ako. Ano nga yan Nganya ko, ano yan? Nekawan yun na ma-English yun, so pinangat yun. Nganya ko, pudding. Okay. Pwede mo kayang namitan? Nganya ko, no. Nganya ko, pwede mong namitan yan. Habo niya magdamit. Bata naglog talaga sa isip ko. Kat nga ko inuwan sa daraga. Jimmy, may public service. Kami, Yes, Jim. hello, BP. Nabuksan ko ngunyan sa Facebook. Mga condolences sa pamilya Moral Kadag Liosala. Moral Kadag Liosala. Si siyang gadan? Inapudan ko tulo si Madam Susan Liosala. Madam Susana Kadag Liosala. Angadan pala na maaram na so ina ni Madam Susan. So agom ni Kagawad Rodi Liosala. Yun. Okay. Ang pangaran kay ni si Lucia Isabel Moral Kadag. 74 years old. Na maaram na dinara dyan sa Narong Hospital and ay na nagpaingalo na nasa St. Peter
ngunyan dadarahon da sa original na harungkay ni digdi sa Pandayan sa Puro 4 Barangay 1 sa Kamalig. Okay. Kung galing pala, Jim, okay na, tapos ka na dyan. Ayun na. Condolence man sa kwan, pamilya ni, ni Joel. Si Joel, katugan ta sa profesyon. Yung nailing Nangyari kay Joel, Bago nakasabay mo sa kwan? Maulay kaming maawag kung igo pa diyon ko bagay ni. Iyo, si Joel na apelyido magkairiban kanina pading Chris de Lagit. Iyo, si Joel na apelyido Joel nga ni. Joel Mendez. Pangyari kay Alias Jabulite. Iyo nga ni si Joel Mendez Jabulite. Kung na lang condolence sa pamilya ha. Sa Piña Francia ini sa dalaga. Nagkahilingan pa siya na kami kan Christmas party. Ayo sa sarong tagpagtelepono. Ayaw siya sa Christmas party. Yaw ni pangyayari nakwampalan hypertension pala ini si Joel. Nagprograma pa kan sarong aldaw ini pangyayari. Pantay ni pagiriba tay aloy naman sa broadcasting produkto ini kang student patrol. Student patrol ini kang Philippines Broadcasting Network ang panahon. Kubay ko ini. Iyo. Joel Mendez condolence tabi sa pamilya ni Joel. Pigchat ko si Manay Susan. Dahil niya balani, dahil niya aram kun. Pero ando niya baka sa harong tabi ibuborol da. Ay kuy sinapatikon sa ni anarong ka ni. Sa pinya parang sa naguli, sabi ni Manay Susan balani, takachat ko ngunya. Pagyayari, condolences na lang kay Madi sa padalion sa nakwanta ang panahon na di. Iyo talaga. Bako man pati ini mataba, bako man ini kwan, di ba? Sa day ba si Joel? Ako man ni normalo ng lawas ka ni. Hypertension may hypertension pala siya. Okay. Sige tabi. Condolences na lang pamilya ni Pade. And yan sa kwan man ni pamilya ni Susan Cadaglio Sala Rodilio Sala kan kami. Okay. Yeah. Okay. So yan BP yan sa to yung mga informasyon. Thank you so much. Sige Jim, thank you so much. Jomar, nasa linya po mga tugang sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Aramon taluan mga istorya. Garo ka kung kakontemporaryo man ni Jomar ini si Joel? Hello, Jomar. Kasabay iyan ni Jimmy nasalita na naglaog sa Veritas kayo. Iyo, okay, dati na ako kayo sa Veritas tapos naglaog sindang. Kasabay magkabat sindang ni Pading Jimmy. Iyo, Si Joel. Kaya nakasabay ko man si Pading Joel sa mga Christmas party pa kang inota. Iyo pa ka? Nag-attender pa siya. Actually, siya man ang assign digdi sa first district kan sa indang I see. Okay. Condolence na lang ha. Pero may kami nag-iilingan digdi. Siguro ang edad ni Joel, mga sobra 50 naman ini gayon. Garo iyo. Aloy naman siya Resulta man ini kang kwan, student patrol ka dyan sa DCRC kan mga panahon. Okay. Kami magkaibang kan pagbalyo ko diyan sa Ligaspi kay to tabako baga ako naka-base kang panahon sa paglaw ko sa radyo. Pagbalyo mi diyan ng mga 1995 naglaog man yan duman sa dating radyo kaya. Ganang kabats ka si Kwan, ang kabats ka yan si sa ini. Sa taga Santo Domingo baga? Si Andy Madrigal. Pero dahil ko lang sigurado mga produkto ang kang Kwan, student patrol kan mga panahon. Roger on that. Ako saro ba na ako sa produkto ka ang panahon? Okay? Sige, go. Yes, mga dagdag na bareta, piglilibot ngunyan kan mga pulis digdi sa First District ang mga parasira dahil ang taanas costales bagang mga banwaan o LGU o lugar ang First District. Dahil paggirom dumon ang mga parasira may connection duman sa nako ang unmanned underwater submersible drone sa Masbate sa pinagigibong instruksyon kan mga pulisya digdi sa mga parasira sa bilong na First District Albay sa indang pigpasunod na kuning kaso ang mga parasira makatuparman
arog kay itong bagay sa saydang pagdadakop nin sira digdi sa First District Albay. Ang instruksyon day pagiroon, day pagkuwahon, day pag ano pa man, kundi retratoon sana, then tandaan ang lugar, pagkatapos i-report sa pulisya. Magigiramdaman na kanakalis na petsa 30 kan Disyembre sa Masbate sarong underwater drone na ang nakuha na pigtutubunan na hali pa sa China. Saro ining halaba na yellow ang kolor na garo ang itsura sadit na surusubmarine and may markings na HY-119 na nadiskubre kan mga parasira duman sa kadagatan asin pigtutubunan na pagsadirikan China. Sa patanid kan mga miyembros kan Philippine National Police digdi sa First District, sa inang sinabi na sensitibo ang bagay na ini kaya kung may mahiling ang mga parasira, day pagiroon i-report sana sa pulisya tabahalan ng mga otoridad sa pagkuha kay ni. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Ang mga bareta po, mga tugang masunod na sa GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus pa ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:14 na po. Sa indong nadangog. Madadangog pa sana po. Ang baretang kulalap ni GB News Express. Mga baretang may init, madadangog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, kaso nin fireworks-related injuries sa Bicol na dugangan pa sigon sa Department of Health. SSS Legazpi sa Giraray na inanunsyo ang 7 mga benepisyo na pwedeng aprobitsaran kan mga miyembros kang SSS. National Security Council binalasa ni Presidente Bongbong Marcos. Kahaditan sa pigasabing bagong virus sa China, hinali kan Department of Health. Sa ibang nasyon, South Korean Police nagpalyar na arestaron ang presidential residence sa presidential residence si South Korean President Yoon Suk Yeol matapos ang 6 na oras na standoff. Business News, primerong oil price hike sa 2025 ipapautob sa masunod na semana. Health News, mga eksperto sa load sa kinabahan nag-abiso sa publiko matapos ang holiday season na mga tamanan ang sa indang puso. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal, 7 mga benepisyo ang pwedeng aprobitsaran kan mga miyembros kang Social Security System. Ini ang pinag-anunsyo ni SSS Legazpi Branch Information Office, Janet Mapa, kung saan kaibahan sa mga benepisyo ang sa indang pigatao, ang sickness benefit, maternity, unemployment, disability, retirement, death, and funeral, asin ang loan programs. Kasaway sa nasabing programa, iyon salary loans, education assistance, calamity as in emergency loans. Ang mga miyembro na pinag-abisuan magparehistro sa sendang website na www.sss.gov.ph para sa mas makaskas na kumbinyenteng transaksyon. Enot naman na pinag-anunsyo ni Mapa na epektibo niya na Enero 2025, may taas sa 15% ang kontribusyon kan sendang mga miyembro kung sa 10% kay ni ang employee share, mantang ang natatada 5% uhuguton hali sa sweldo kan mga empleyado. May effect po ini pataas kang contribution kasi magiging mas mataas po ang pwedeng itaot ang mga benepisyo sa kuya mga members. Yun na po yung mga high income earners kasi day na lang po kita nakapeg sa 20,000 na monthly salary credit. So ilis na po kita 35,000 pesos. Kaya definitely po mas mataas ang makukuha ang mga benepisyo kung sa itong mga miyembro. Pigimbitaran kan Congregation of Handmaids of Sacred Heart of Jesus ang publiko na mag-atender asin magpartisipar sa centenary celebration sa Santa Rafaela Maria. Magkakaigwanin banal na misa sa Domingo, Enero 5, 2025 alas 9 nin aga sa ACI Chapel, Santa Rafaela Maria Students Home, Rizal Street, Sagpon, Daragalbay. Ini papanginutan ni Reverendo Padre Luigi Di Guiam Batista, SDC. Ini may koneksyon sa ikasanggatos na taon kan Santa Rafaela Maria na nagpuon kang Enero 6, 2000 o na nagpuon kan Enero 6, 1925. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Nagugangan pa rin 4 na kaso din fireworks-related injuries ang narehistro sa Bicol Region. Basado sa surveillance ka Department of Health Center for Health Development, suminakat sa 54 ang biktima din paputok hali sa Manilain na probinsya sa Kabicolan. Nagsapa rin sulo sa lawas ang ika-51 na kaso hali sa Naga City. Makalis ang magkawat ni sparklers. Makalis man na taonanin magkanigong medikal. Atensyon, nakauli naman tulos ang nasabing pasyente. Pareho man ang sitwasyon kan ika-52 na kaso hali sa Iriga City sa Camarines Resort. Naka-admit man sa ospital ang
case number 53 na tagalibmanan Camarines Sur mantang sinapar o nagsapar nin eye injury. Mientras na ang pang 54 kaso na rehistro man sa Dunsol Sorsogon natulos man na nakauli makalis na mabulong sa sayang eye injury. Pinakalangkaw na kaso ang narehistro sa Camarines Sur na may 18, 12 sa Albay, 10 sa Camarines Norte, 7 sa Legazpi, 6 sa Naga City, asin 0 sa probinsya nin Sorsogon. Oras Pilipinas, 19 minutos, makalipas ang alas 6 din pagkaaga. Dagdag na bareta, hali po dyan sa lawas, nasa linya ang satuyang mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Dagdag na bareta, kasabay mga tugang si Jimmy Nasalita. Magkakadurugtong na sa paginin konkretong tinampo ang mga barangays kan Agpay, Bulolo, asin Barangay Batbat o Barangay Batbat Road. Ligdi sa Banwaan kan Ginubatan, maabot ang mga aldaw, lulusot-lusot na ang mga tinampong konkreto sa pasiring sa highway, magin sa pasiring sa syudad nin Ligao. Ini ang sinabi ni Mayor Chino Garcia kung sa'y nakadisponer siya ni na maabot 116 milyones pesos hali sa OFAP na pondo para sa mga pagpapairahay, pagkukongkreto kan mga tinampo sa upland barangays kan Ginubatan. Konfirmado na ini kung saan purabir New Year hali siya sa Manila kung saan pig siguro na niya na budget asin niya na iniro igo magkakaiguanan ni groundbreaking ceremony. Ang good news kay ni ang dating mga lubak na tinampo asin nararawig na oras na pagbiyahe sa mga barangay na nabanggit magiging halipot na ninuli sa konkreto na ini sa mga maabot na aldaw. Madadagos na. So, Agpay, Bulolo, Batbat Road. Kung saan ma-groundbreak na kami sa January para mapuksan na yan na tinampo. Ang connection na yan, puro siyang kumbaga all leading to Ligao and all leading to highway. Mayor Chino Garcia kan Ginubatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, may report man hali po dyan sa lawas kasabay si Joshua Bino. Nagpalawas na Santo Cristo, Quezon Parish na yaon sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Pag-schedule kan sa indang mga misa sa simbahan. Asin ang paglibot kan na misa sa mananglain ng mga nasasakupan kay ining mga barangay. Kada Domingo, may misa alas 6:30 ang pagkaaga sa Barangay Dapdap. Alas 8 ang pagkaaga duman sa Barangay Lamba. Alas 9 ang aga. First and third Sunday sa Sitio San Isidro, asin pag second and fourth Sunday, duman man ang misa sa Barangay 27 Victory Village. Pag alas 5 hapon sa Embarcadero, alas 6:30 hapon sa Barangay Puro. Pag Sabado, alas 6:30 aga sa Barangay Dapdap. Second and fourth Saturday of the month, 4:30 p.m. sa Sitio Ginapahan. Asin alas 6 man ang pagkabanggi sa Victor Village, Barangay 28. Mantang igwakan sa Gibon alas 6 sa Camellia Home Subdivision. Pag weekdays, particular na aldaw ni Miyerkules, igwanin nobina para sa Mother of Perpetual Help asin misa 5:30 sa nasabi ng simbahan Santo Cristo, Quezon Parish. Asin pag Webes, 5:30 p.m. doon man ang misa sa barangay po. Pag Biyernes, devotional masses ini para kay Santo Cristo. Kung sa inigwanin schedule na misa, 6:15 ang pagkaaga, alas 4 ang pagkahapon, asin ang sunod kay ni alas 5:30 ang pagkahapon. Kung yaw ng panginbitar kana Santo Cristo, Quezon Parish sa panginutman ni Reverend Father Jonathan Calleja. Nagbarata, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 23 minutos makalipas ang alas 6 din pagkaaga. Bareta sa Lado Nacional, makalipas lang po kayo ni GB News Express. News Express. GB News Express. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Kon si JP Lee, handang magserbi. Kon si JP Lee, handang magserbi. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrolak. Kagapay for more than 30 Pigrolaki years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrolak. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang
ang aming mga branches. Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal, dinagdagan po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang komposisyon kang National Security Council o NSC para mamantiner ang kusog kaini sa paghampang sa mga agyat asin oportunidad sa laog asin luwas kang nasyon. Siring man tanganing mamantiner ang pamamahala asin proteksyon sa pangnasyon na seguridad asin soberanya. Sa pagikan ipinaluwas na Executive Order No. 81, dinagdagan kang Presidente ang mga marepresentar sa NSC na kadaklan hali sa Kamara de Representantes asin Senado. Ang Presidente nag-serving chairperson kang NSC asin sangunyan kaibahan na sa mga bagong komposisyon ang Senate President, House Speaker, Senate President Pro Tempore, tulong Deputy House Speakers at na ididesignar kan House Speaker, Senate Majority Leader, Minority Floor Leader kan Kamara asin Senado, Chairperson man kan Senate Committee on Foreign Relations, Chairperson kan Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation, asin Chairperson kan Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, asin iba pang opisyal kan gobyerno, asin mga pribadong individual na gustong ibugtak ni PBBM. Sa lumang komposisyon, kaibahan ang Vice Presidente, alagad dain na ini kaibahan sa ipinaluwas na Executive Order. Ang EO No. 81 pinirmahan ni Presidente Marcos Jr. kan Disyembre 30, 2024. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta. Idinipinsa po ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang ginibong pagreorganisar ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa National Security Council o NSC. Sirarom kan pinirmahan ni Executive Order No. 81 kang Presidente. Tinanggal ang Vice Presidente, maging ang dating Presidente kan Pilipinas bilang miyembro kang NSC. Pahayag ni Bersamin na sa ngunyan dahil pagkakonsiderar ang Vice Presidente na relevant, importante sa responsibilidad as in membership sa NSC. Alagad kung umabot ang panahon na kinakaipuhan ini,
nasa poder ni Marcos kung dudugangan ang miyembro o advisors kang National Security Council. Nakaresibi po nin 4.2 milyon pesos na o kaya makakaresibi ang 4.2 milyon na indigent senior citizens asin mga centenarians kan sa endang pension sa 2024 sigon sa huring datos na linuwas kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sigon sa DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na nagpuuna ang sa endang ahensya na magdistribute nin 1,000 pesos na stipend kada bulan susog sa Republic Act 11916 o ang pag-itaas kan monthly stipend hali sa dating 500 pesos. Nakaresibi man ang nasa 1,750 na centenarians o mga nasa 100 anyos ang edad nin 100,000 pesos base sa nakapalaman sa ley. Mientras na pongo niya na Enero 2025, nasa pamamahala na kang National Commission of Senior Citizens ang implementasyon kan Centenarians Act base man sa mandato kang Republic Act 11350. Mientras tanto, hinali po kan Department of Health ang kahaditan kan publiko may kinaraman sa pigasabing bagong virus na naglalakop ngunyan sa China. Sinabi ni Health Assistant Secretary Albert Domingo na dakol na disease concerns ang nangyari sa bilog na kinaban na daay nakaabot o daay na i-report sa departamento. Sinabi ni Domingo na daay dapat na seryosohon asing katakutan ang naglalakop na bareta dahil normal man sana na may narirehistrong iba-ibang helang lalo na sa malipot na panahon. Sinabi niyang apera sa Mpox virus, wala pang nasyon na nagdeklarar nin public health emergency. Siniguro man ni Asik Domingo na makusog ang pagbantay kan sa indang departamento may kinaraman sa mga helang na narirehistro sa nasyon. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon. Negatibo po ang resulta kan pagbalo kan South Korean police na dakopon si South Korean President Yoon Suk-yeol sa iyang presidential residence sa Seoul kasuhapon. Ini matapos ang standoff sa pagultanan kan arrest team asin presidential security team ni Yoon na nagdura rin maabot sa 6 na oras. Nagtiripon man ang mga taga-suporta ni Yoon harani sa presidential residence para pugulan ang pag-aresto sa iya. Sigon sa Corruption Investigation Office o CIO na nanginot sa joint investigation kontra kay Yoon, ninda na iserbi ang arrest warrant matapos hindang ulangon kan 200 na mga soldados asin presidential security personnel base sa report kan Yonhap News Agency. Apera digdi, sobra 10 man na bus asin passenger cars ang uminulang sa tinampo pasiring sa presidential residence dahilan kaya naging imposible ang makalaog sinda sa edifisyo. Dahilan kay ini, sigon sa sarong investigador kan CIO, nagdesisyon sinang suspenderon ang pagserbi kang arrest warrant kayon dahil sa safety concerns. Sinabi man kan opisina na may nagkaperang sadit asin drakulang rubo-rubo na nangyari mantang nagbabalo sindang arestaron ang presidente. Mientras tanto, mga tugang bareta sa sitwasyon kang negosyo. Business news. Business news. Matapos mabawasan po ang presyo kan petrolyo sa ultimong aldaw kan taon 2024, pigalaom man na maitaas na naman ang presyo kaini sa masunod na semana sigon sa Department of Energy. Sa sarong pahayag, sinabi kan DOE na ang presyo kan gasolina posibleng mag-itaas din 40 sentimos sagod 70 sentimos kada litro. Ang diesel magkakawat man sa 75 sagod piso kada litro, asin kerosene 70 sagod 80 sentimos kada litro. Sinabi man ni Department of Energy na hindi dahil sa extended o pinalawig na pagbawas in production kan Organization of Petroleum and Exporting Countries o OPEC sagkod sa Abril 2025. Nandautaran kan DOE ang mas malipot na klima sa Estados Unidos asin Europa na nagbusol sa demand para sa heating fuel na nakaapekto sa global supply.
Health News, mga tugang dumang kita kay News Director Mar de la Cruz sa Newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Matapos ang holiday season, makusog ang pangapudan ngunyan kan mga eksperto sa salud sa publiko na pangatamanan ang puso. Sendang sinabi na sa Rosa na ang puso, kaya dapat kamutan ini kan lambang individual. Sinabi kan World Health Organization o WHO na may mga paagi para kamutan ang puso. Kini sa paagi kang pagbawas sa konsumo ni asin, magpili nin healthy diet, dahil mag-inom nin alak, mag-ehersisyo oral daw, dahil magsigarilyo, asin mantiniron ang baskog na timbang. Health News from News by Mardila, Jai Giba. Mientras tanto, aramon ta po ang latest sa kamugtakan kang panahon. Kaiba po ang pag-asa si Melvin Almoela. Sa Enero 4, 2025, saldo ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o salubungan kang paros kang amihan na nakaka-apekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Mantang shearline no salubungan kang paros kang amihan sa kanang easterlies naman ang nakaka-apekto sa sentro kang Luzon asin sa natatandang parte kang norte kang Luzon. Digdis sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang panganuron sagkod mapanganuron na kalingtan na may mga pulo-pulo mga paboran o pagkikilat pagdagoltol. Ang paros ay maluya sagkod moderato na halis sa sirangan sagkod norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagbukol. Temperatura pigil umampoon 25 sagkod 31 grado sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 5:55 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:22 ng pagkahapon. Miss Melvin Almoela reporting live. Holiday Day sa DOST, Pag-asa, Ligas. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang dyan si Jenny Balyaran, asin Angel Mostasa, kay bata po ang mga report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas, si Jimmy Nasalita, asin Joshua Bino. Sendong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may pigro builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, yo. Oy, para duman sa mga parainom, ninalak, ha? Para duman sa mga mahilig na magkaon po nin mga matataba. Mga tugang, mag-ingat po kita dahil ang tabaka kitamaan kita kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis o cirrhosis. Mga helang yan, nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Tanganing mo mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid, Silimarin Capsule.
Ang liver aid Silimarin capsule para sa proteksyon asin salud kang atay. Ini po may liver aid na liver aid may Silimarin na antioxidant na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyos kang atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wala. Mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright. Sige. Ha? Wala yan tabi, mga tugang ang satuyang sabi nga ni kan mga kampanahon pabantulin, ha? Para po mga tugang sa gabos sa nagantabay, para po sa proteksyon kan sa tuyang atay. All right, 15 minutos makalipas ang alas 6 nin aga, digdi po mga tugang sa tuya na programa. O pasalamatan tatabi, so ano yan? City Engineering Office, no? Buda, so Garo City Engineering Engineering Office, no? City Engineering so pigpa para reklamo mga tugang niya to na pag minakross kita dyan sa may unibagang tinampo namin na konektar hali sa Gaisano, pasiring sa SM na minaluwas mga tugang duman sa terminal, City Bus Terminal, Integrated Terminal, dyan baga sa pasiring dyan. Ang release baga dyan, alang kamuno, nakakamusmos ang mga, ang satuya na mga harababang mga auto. Takan inilibate mga tugang iyang kang PNR, ang ginibo kan PNR, baka langkawan, dahil na, pinabayaan na. Hanggang ngunyan baga de, taman maaram kung noarin tabi, mabalik mga tugang ang biyahe kan tren, digdi po sa Legazpi. Pagkatapos na iangat iyan, kanong minaging alda, wala na. Dahil na, binugtakan kinaga sa tagsaibong, ang nagsasakripisyo mga tugang, so nag-aaraging mga bihikulo. Nataman daw tarog ka ng PNR, ano? Pagabot mga tugang sa maintenance kan sa indang mga linya, na dapat trabaho ko ta ninda yan. Diba? So, diba, kan mga nakaaging, kan last year, 2024, inangat surilis dyan, pinakaray, umilan ng kimaray, pagkatapos mga tugang, binugtagang kitag sa ibong nadaga, hanggang sa pag nag-aagian mga auto, talagang nadidifisilan sinda. No? Kundi, ngunyan, nahiling ko na pig-ayos, mga tugang kasuha po, naagihan ko, sabi, naagihan ko, may pisunduman na nag-aayos, sutrupay daw ito kang District Engineering Office, nagtuwang sa District Engineering Office, pig-aspalto, Buda City Engineering Office, yan. Salamat po kay District Engineer Warren Azotea. Buda sa City Engineer Legazpi, City Engineering Office, tayos na iling ko na mga tao duman na nag-aarayos ka ito. Kaya ang ginibo, ninda, pigbugtakan ki ki base course tag sa ibong buda may baybay graba etc. Patagas ito buda mga tugang binugtakan ki aspalto. Ila kung nakaagi ka mo diyan kasuhapon, kamong nag-antabay ngunyan, inda ko nakaagi po kamo, kumusta po sa experience nindo? Kapag agi ko, nagkatras nga na ako, nakasarasutin po, pero siyempre, pig-asikaso po so, tagsaibong na parte kang riles. Tagsaibong na parte kang riles, pig-pakarhay, ninda. Tabi, kaya sabi kan mga nakauron ko duman, tanagbaba ko, tanailing ko, sa mga taga-kwan ngayon, mga taga-City Engineering Buda, District Engineering Office, sa kay Engineer Warren Azotea na opisina. Salamaton tabi sa Indo, mga busing. At least ngunyan, magayo na so resulta ta. Maski sa mga hurhababa na mga auto, dahil na po masyadong nadipisilan. Kaya lang, kay pan mo magpaluway ta, gari humps na halangkaw ang dating. Humps na halangkaw ang dating. Narunduman nindo kayo ito dyan sa Washington Drive. Halangkawong kayo ito yan, bilis na yan. Pinababa, tamay na diskwedo ta.
makaskasunununon sudalagan, pagbagsakan auto, gano'n na kuan so aso nagda-drive eh. Kaya pinababa yan. Pero kumpara dig ditabi sa may tinampo na ini na konektado sa Gaisano, pasiring tabi sa SM, diyan sa terminal. Dahil man kay pon dyan na magpakaskas kita kidagan. Kaya dapat alalay sa naman tabi. Kaya nariparo ko na ano yan. Maray na tabi so klase kan mga kan crossing. Ano yan, garo maski umuran, dahil na masyadong taaram mo, nagkakausaki traffic baga Suriles, pag-agi mo, siyempre minor ka, maluway-luway ka, iyong kausakan, pagkakabuhol-buhol kan trafiko, kan mga auto, na nag-cross dyan sa lugar na iyan. Ay doon na to ko na-experiensyahan na nindo, na mag-agi ka so hapon, kamutabing mga nag-aantabay, tabi kung na kung may nagdadangog niya nakaagi lamang diyan sarili kaso hapon takon da ako nakabalyo tapig irahay nga ni tabi ang lugar pero gari sa mga low profile na mga guma gari pwede na hello good morning baby. Morning amigo. So pigdi-discuss po baby ang problema ka hindi na mag-contractor campaigner tang iro sa nakano so mga release na nanggad pero both ends na iman at ayun na nga ni kaya kaso hapon nagma ko tapig ayos ka no engineering pig-relate talaga ninda yan sa local government o sa DPWH taday man ninda pig-iro nakulo na ginagawa ko pan going to Ngayanaga iyo man talaga an observation ko kung dahil trabahoon kan lokal na gobyerno dahil napapakaray dahil talaga, igwan dyan, so going to... Basta di sa interior kang uwas, baga. Oo. Yan, naarang ka ng mga itsura. Iyo. So, naman nga ni, baga sa Conmigo, ano nga ni itong lugar na may gas station, baga? Sa may Kamsur na? Ikaw naman kay crossing kang Riles na hararom ito? May nataga ng bagang auto? Oo. So dumambagaw sa pick-up puntakid sa highway na Alabao na straight? Oo. Saro pa ito? Kung talaga ang pagkatapusan nila kang Riles, bala na ngayakan so DPWs magpakaray na sinampo. Dahil na sindalabot mag-restore. Arog sinda kaya pero kaya kasapon na ugma ko ta garong nga ako marainan ko na. Dahil ko pa waring na testing na agihan. Kung sa bagay, pero daw na ako din luluwas. Nata Makauyang bagang traffic sa ligas. Ako na. Kasapon nga. Awin na. Okay. Sige, bigyan mo salamat. Iyo, kasapon nga ni. Nagbayad ako kan sa kuyang mga bills. Salbata na. Kaloy kung makalaog sa SM. Yan ang palibot kan terminal. Bata, yaon dyan sa mga bayadan baga. Ayun baka. So, bill ko sa Globe kaya, ba't na naman ako magbayad sa GCash, etc. Kaya pan kung magduman, grabe naman so pil. What? Isipon mo, Bibi, itong big istorya mong announcer dati. Oo. Naglalakaw-lakaw pa sa ngunya, no? Rest in peace na. Iyo baga. Dahil mo mag-aarap ang panahon. Iyo baga. O, magwarpa stress ka kang dahil mo man dapat stress. Iyo na nga ni. Dapat na relax lang talaga. Ano? Kaya ba ko mag-abipi? Bako man sa pagkuyan. Ang pigigay mo ko, makuha ko kay tricycle, diretso ako sahin. Naray naisipan mo? Naisipan mo? Ako nga ni. Pa sa diesel. Oo. Iyo baga. Okay. Salamat, Migo. Salamat, tabi. Salamat. O, yan ha. Yan tabi. Kaya, medyo okay na. Ang dahilang na kakahiling kita konkretong plano, nagtuga kansi Kagawad Gutierrez sa tuya sa programa ta, mapaapo na siya kay Traffic Summit. Aber daw. Enero na baga, ilingon ta daw kung ano so resulta kang pag-ururon. But ay ano daw so resulta kan tripon kasuhapon na Sir Cedric? Pipatindir ko si Karen kasuhapon. Ano daw so resulta? Kang meeting tungkol sa Pantaw Port. Si Karen so pinadumang ko inda ko inabutan ni Karen so ururon. Marain man na inasikaso iyan na Riles ta makauyam daw. Mag-agi dyan, piga overlook ang city engineer buda city engineering buda o na yan. Yung ani po. Ayos na kaswapon. Piga tatrabaho na ninda mga tugang ang lugar. Good morning, Henry M.
Day pa ako nakaagi, pero day man ako nakakross ka sa hapon, tapig na trabaho da. Sige, ugari. Day ko rin kinaka-monitor na naka-experience dyan. Good morning, sabi ni Madam Melinda Wee, sa gabos na listeners, tabi. Alright, uwak po ang crow. Okay, mananggad pala. Tama ka. Salamaton. So, kasbago ini. Good morning, tabi sa Balestamon family. Yan. Pakibati po. Happy birthday kay John Rico Berango from Mamalo in Papa Mamalola in Papa Lolo. Yan. Okay. Belated happy birthday kay Tessie Llamazares Marinas, happy birthday. Okay? O, di sige. Di yun tabi, mga tugang ang mga development dyan sa mga agihan ta, sa palibot ta. Anyway, initabing problema sa traffic. Buda, yan na traffic light. Traffic yun, buda traffic light. Naihapot niya to ang kay Mayor Garbin. Kan ma-interview ta. Mga tugang ta maplano na ang magbakal ki dagdag na traffic light. So, digital baga yun? Digital na traffic light. Yan. Kaya mas maray good ka ang tagkan. May pulis na, buda, may pulis na sana, tanganing mapakaray tabi ang bolos kan trapiko. Yan sa palibot kang SM. May mga pulis pirmi. Kaya lang, iyon na nga na. Pero, maugma ako ngunyan, tanahiling ko ang mga pulis dyan, may mas visible na. Maski banggi, mahiling mo, so nakatsali ko baga na reflectorize. Yan. May tatak na Albay Police Provincial Office. Yan, magayon na kumpara kan mga nakaaging mga aldaw na kulang mga tugang ang chaleco kang pulis kaya pagbanggi day mo mariparo. Pero ngunyan, magayon tabi ta visible ng maray ang pulis. Ang pambihira kong mahiling John sa bagay, kulang gayon kay miyembro. So PSO, ang kadaklan na iling kong nasa tinampo, mga pulis. Yan. Kaya man palang taigwa, makintabo na blong, baka man tabi, hilux ang auto ko. Latason ko yun. Baka man iba mga na iling mo. Barato man sa nasa ko yung auto. Yan baga, mga mahalo na auto. Alright. Good morning, Henry. Sa Bitano po, good morning. Sa Bitano po na riles, dapat ayuson man. Asuduman sa ibong iyo. Ito kayang susariles digdi sa may main road baga. Bako man siya masyadong elevated, kaya so auto, lubog siya eh. Lubog baga yun na eh. Lubog siya. Kaya sa auto po, mina irarom kidiit. Kaya iyo mangyari, dapat man talaga ayuson niya na. Nata daw talaga sinabay ang kaswapon. Nata daw sinabay ang trabaho unta, ininot. Actually, ang may pinakap, ang prioridad na dapat trabahoon, so itong sa lugar na ito. Areglado na tabi, bossing sa approach kang release kang train dyan sa may SM and ICR. Ayos baga? Areglado na? Sabi ni amigong Ray Bachelier, areglado na, tagari uminagi gayod siya dyan. Hello? Hello, Bibi. Sarap pa palaan. Po. Hindi magang paghalik ang Pacific Mall going to Hong. Pacific Mall to Hong. Ano? Ano yan ang area yan dyan? Sain? So may food terminal baga dyan? Food terminal? Ikaw baga sa dating basketballan, gina mo baga food park? Iyo. Oo. Ang saro pa dyan, BP, na nakaka-traffic tabi, pailing makiapudang ka, yan ang mga motor na nakaparadang, naka-vertical. Iyo dakulang problema talaga. Dapat maging aktibo ang Committee on Public Utilities, Pero ang beses na dyan, BP, na may sinita ko, sabi ko duman sa tricycle, nagpapaparada, dahil pag-vertical, kami nasa dayuto niya konti ng po. Dapat naka-horizontal. Oo, tailingon mo pag nailing mo dyan, pag nasagyan mo, may problema ka. Iyo. Sige. Nagsalit mga tinampo dyan. Iyo. Sige. Ipaabot sana mahiling sabihin kang city na day yan pagpaparadaan lugod. Kaya dyan minakos ki problema sa traffic. Iyo manangga. Nasa tinampo eh. Nasa right side, di ba? Kung hali kang, hali kang Legazpi. Kunya tabi, BP. Yeah. Okay. Maray man observation man bigaw. Ipaabot ka yan observation.
Okay. Salamat. Alright. Sir, pag ako po ang Mayor kan Legazpi, wala pong jeepney, warang tricycle, warang padyak, tapos maigpit ang color coding. Joke lang. O sige. Mga tugang, salamat kan sa rong pagantabay. So at least okay na yan. Sabi ni Bossing Ray Batsilier, okay na nga ya. Ariglado na nga ya. So tinampo. The best. Good morning kay Pading Elorde Abion. Good morning sa kuyang Mrs. dyan sa Kumadkad, Castilla. Senilet Abion, buda ang buong pamilya Abion dyan sa sitio Lambique, Santa Fe, Pilar. Mother ko na si Jeline Abion. Good morning, Mother. Thanks, Tabi Padi. God bless. Alright. Thank you, Padi. Good morning sa mga ihado-ihada ta dyan sa Kumadkad. Good morning, Tabi. Salamat kan sa inong pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programang Radyo Klinika. Pag-iristoryahan tatabi ang tungkol sa mga stroke, hypertension. Kan uminagi pala na ano yan, kan ining pagsabata kan bagong taon. Alang kamon yun kaso kan stroke. Sobra 300. Sobra 300 tabi kaso kang stroke sa satuya na palibot. Susog sa Department of Health. Yan tabi ang himay-himayon ta. Duman mga tugang sa programang Radyo Klinika. Salamat kan sa inong pagantabay. Goodbye. Mabuhay.